Sekangni MLA Chalanghai Rok Sekangni Loko Adong Hini Sini Janghai Rok Lokuni Jengjalo Samohu Saya Fano Shalbrum Lokuni Jengjalo Lokuni Birmano Logiwa Puchawi Tongo Koram Sorari Sikla Khazak Saya MLA Paul Dangshu Shalbrum Chongmarini Sekang Lokurokno Kok Ribari Bisingti Kereng Amsayo Thangphani Lama Jengjal Tini Bial Logno Jai Klainani Bagai Kholawa Ongkhorjak Abakino Monu Chichingsora Thangphani Lama Belai Hamya Laisui Manya Tini Bial Obohaino Mangpri Kasoi Faizauka Kamini Jengjalogno Kamini Lukurokno Jai Klai Tongmabo Nokjaka Mangpribo Bisibrum Klai Tongmahike Nongni para tata समस्या Tôi phele ola ma phele nongni para ne bung tong sumene roja para koi family rok tong nong para go tong na kodu 10 bar kor galo nini bung khai আমি বং দিদি রানি They've been telling me, I can just tell you in